taas nyt aika on käes, kui härmatisest valge maa õugris talle täis võlu väel. Kogu talve maagia nüüd alguse saab. Lume helbed langevad aknale, kuu kiired paitamas neid, saadan teele oma pisikesi soove, ärgates jõulukellad helisemas meil. Jõuluvana toob kallistusi, väga pigud toovad kingitusi, lapsed on õnnelikud, mina olen ka. Lapsed mängivad lumes, kõige väiksemad luunes. Karud magad, orevad on ärtsvel. Seda ma ei taipa. Otsisin ma välja uisud suusad, liikuma ma panin oma puusad. Toimetasin terve päeva õues, tuppa minnes lumi oli põues. Jõuluootuses. Uhke kuuse tuppa toome, jõulumeeleolu loome. Kuuse ära ehime, küllad sellel süütame. Jõuluõhtul hoos on pere. Jõulutaadile ütleme me kõik tere. Salmid, laulud, tantsud selged, taat on kohe väga helde. Kingid rõõmsalt avame, õnnest ringi kargame. Jõulutaati kõik me täname ja uuel aastal jälle küll ootame. Ise pisike kui kinnas. Väga pikk ei söö, ei maga, piilub iga akna taga. Väga pikk on tore mees, kõnnib paks ulume sees. Habe koheb habelai, tahaks teha talle pai. Toredad jõulud, lumi tuli jälle maha, kutsun kohe lumesaha. Siis saab minna kähku poodi, et saaks teha piparkooke. Jõulud peagi ukse ees, varsti tuleb jõulumees. Lapsed kuuse ees reas, kõigil salmid peas. Ükskõik kuhu lähed, jõulukuuski sa näed. On lumised näed ja piparkoogised käed. Lume memmesid teed ning libisevad reed. Meil vorstide hõng
on pikk nagu lõng. Kõhk piparkooke täis ning jõuluvana külas käis. Mida sa kadume, memmed? Jõulupuu on juba toodud. Ehted panin ka. Siis on nagu nurka loodud. Olen rõõmus maa. Akla taga piilub lumeme. Tuppa ta ei saa. Piparkoogid paneks nahka või on veganda. Thank you.
neljas jõulupuu. Seda vaatame nüüd naeru suul. Kuuse all kõik kingid reas, mida näen, kas ka nende seas. Kui sa laulad salmikese, siis sa saad ehk kingituse. Õhtusöögiks sööme verivorsti, hapu kapsast kartulit ja sousti. Magustoiduks ootan väga karamelli rulli pohladega. Õhtuks kõht on täis ja rõõmus meel. Tegelt ühe kommi võtaks ikka veel. Päeval algas suur lumesadu, õhtuks polnud näha metsaradu. Jänese ootas metsas üllatunud moega, siis otsis taga enda poega. Lõpuks pikkõrv leidis kodu üles, okkas kerase kandis poegas üles. Lõpuks kõik nad jõudsid koju, väsinud kuid rõõmus tuju. Sind aitavad, uuse puu meil juba olemas,
In ittusi ootamas. Kas sa tuled jõulutaat? Sel aastal sama mure. Kas nüüd jõulutaat ei tule? Viirus laastab jõudsalt maad, vaevalt toast sa välja saad. Kui sa tulemas, kas tuled jõulutaat? Mul ju suurem mure. Sain tahaks lugeda, sulle sille pugeda. Yeah.
küünlavalgel tähekesel sedeleb, kuusepuu alla kingitusi jõuluvana toob. Ma ei tea, mis nüüd teen. Minu ees on jõulumees. Tea, kas tahab luuletust või hoopis sõna kuulekust. Tegin hoopis tšikiprigi. Jõulumehel väikse trigi. Tema vaatas nõutult ringi, ulatas mu jõulukingi. Lähen söönud kõhutäi, sest et jõulumees me käi. Õhtu on mu täitsa korras, täpselt nagu lasten Norras. Tahtsin ka hästi suure aitäh öelda, et päkapikud käivad kõigil ja ma arvan, et Kõmsi koolil võiks isegi topelt päkapikud käia. Ja täna oli nii, et õpetaja Pillel oli ka üks päkapik käinud. Ja ilusat kolmandat adventi ja jõuluaega teile!